Amen. Mukenji mulelele wakakola wa bena Yuda ne bena Kristo kushinduka. Kadi Daniele kakabuela mu tshilele atshi to. Nansha misangu isatu ku dituku, ukangula fenetre, utangila ku ouest luseke ku Yelushalema, utu binu biende panshi, wela bianza mulu, utendelela Nzambi misangu isatu ku dituku. Mutshi muende bua mukana wa Nzambi ne butuku kakalala to. Bua tshinyi Saul udi mua kufua? Saul udi wenza bimpe. Saul udi ungambuluisha meji. Udi ne bia Nzambi munda. Mbamuele tshiluka ngezi mu mukatu musunyelwa. Ki mukanda lomba mua kutua kubala ne patshiatshia butuku kabuyi muanji kutshia lua wakashuka mu mulambu wende. Kakangata tshiluka tshiende nansha kabue to. Wakashuka nkayende. Kumesi kutshitu kufike kuya lukasa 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 kufika too ne ku buine bua ntambu. Pa tshibidilu ntemu bantu bonso bavua bela mu tshina kavua ulala ushisha butuku to. Kadi Daniel muena muina mulala mu nzubu yeye patshiatshia kutangila ku buina aku uvua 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 uteka makanda a Nzambi. Nunku meyi a Yehowa Ne wakela diyi dikole, Danyele, kadi ne Danyele, wewe mutendeledi wa Nzambi udi ne muoyo, Nzambi webe utu utula binu panshi, Nzambi webe utu utendelela ku dituku ne ku dituku bua kukusungila mukana mua nyama ya ntambue anyi? Ndi ngambila batendeledi ba Nzambi kuneshi badi batuila Nzambi binu panshi, muntu yonso utu utuila Nzambi binu panshi. Tukayayi, tukayayi, mufoka utu mukumatshimuna to. Bantu kayi tuimuja to. Bantu ne benza bidi mua kuenza to, kadi bantu wewe diba dionso ku bingu kudi Nzambi udi mua kukukuila. Nzambi kakukufuisha bundu to. Nansha biobi bikole bikadi mu Danyele kakakasa to. Bakamuamba ne tua ku bingu, umbuka, kukuila mfumuetu. Yeye wamana ntendelela Nzambi wa mukawu. Tutukwele mwine bwa ntamu mwine bangele mimpe ne injemene bualu bwende tshimanyina pa ka proteger moyo wende wakakwata kudiitabuja ukanga tuamba ne anu padi mfumu wele ya Daniel Daniel mutendeledi wa Nzambi udi ne moyo eske Nzambi weba utu utubebele misangu isatu ku dituku awu utu utendelela utu kundishikasha utu enze bintu awu Nzambi utu utambakanyina awu Nzambi utu utudi dikasa dia manya Wakukusungila, wakukusungila mukana mua nyama ya ntambue, wakukusungila. Utuela Danyele musangu muntu wa lufu. Tshikumina tshidi tshienzeka, mfumu pambelu, Danyele mua munkatshi mua ntambue, ukandika munu wa kumbuki, mukuina ne, Vive le roi! Ikale ne muoyo tshiendelele, mfumu, Nzambi wanyi, untu ntendelela. Bualu misana ne ku dituku ku dituku tshine tshilumbu ne Nzambi, tshine tshilumbu ne nganyi apa? Ndi mulame malanda ne Nzambi, ndi mulame malanda anyi ne muntu nanyi. Ki tshiena-bualu tshietu tshinkadi njikija natshi tshidi ne, Tudienzejayi bua kulama malanda kudi Nzambi ne kudi muntu netu. Tudienzejayi. Bualu kulama malanda ebe ne Nzambi ki mbualu bukese to. Kulama malanda ne Nzambi kudi kusuika muoyo webe bua ne mujimine wewe kuikadiku to. Tshilejilu tshia Danyele uvua wamba ne, Tshiena nkumbila tshintu tshikuabu, tshiena ngitabuja mukenji wa bena Babulona udi mukuate Nzambi wa kuetu udi muende nende. Wakabinga mu buina bua nyama ya ntambue. Kulama malanda ne Nzambi kudi kuenzeja ne, muntu wa Nzambi Paulo muena tshilumbu tshimpe tshinene tshikole tshia mubidi, muena sekte, muena ne bilele bikuabu bia nzambi ya ku Nazaleta, wamba ne, Ndi mumanye mikenji ya Mose, ndi mumanye meyi a baprofete, kadi ku dituku ku dituku ndi njibula dibika dia bafue, ndi ndengeja malanda anyi ne Nzambi ne bantu. Tshielelu tshibi. Kulama malanda. Kristo mukuakule, wambile bana babu mu nzubu wa Nzambi ne, Diba dia kuela mulambu, wewe ne mulambu webe ku bianza, uvuluke ne, udi ne muanetu tshilumbu, kuyi ne mulambu awu to. Anji imana, pingana, nulengeje bikuakidile mulambu webe. Amen, amen. Bualu udi mua kuela wamba ne, Ndi muena Nzambi, ndi ntendelela Nzambi, kadi mushilangane ne X, mushilangane ne Y. Wawu kuyi wele diyi, wawu kuyi wakula nende, wewe musue kuakula nende ndiende dia buena mission ya. nganyi apa? Ne Nzambi. Kadi mukenji udi ne bua malanda kuikalawu mimpe ne muntu neba, bua malanda kuikalawu mimpe ne Nzambi, udi udienzeja. Bidi bikengela kuforce, kudikengesha, kudienzeja, ki nkudienzeja kua mpukapuka to, ku dituku ne ku tshinganyi apa ne ku dituku, ku dituku ne ku dituku, ku dituku ne ku dituku. Nansha wewa nansha meme tudi mu mvita ayi tuetu bonso. Bu Modekayi ku tshilejilu, kavua mulame malanda mimpe ne muanende wa bakaji Estere, kavua mulame malanda mimpe ne mfumu wa ditunga, bualu bantu bakaya kudisangisha kusomba kuenza complot ne tuenzayi coup d'etat. Modekayi ku tshilumbu atshi, umone plan udibu benze pa mabeji, bamane kuabanyangana mianzu. Modekayi ukosa, uya kuambila mfumu ne, Attention! Coup d'etat mumane kukulongoluela, badi bakushipa. Benza ankete, basangane bualu bulelela, bafunde mu histoire ne, Modekayi wakasomba mfumu. Bu yeye kakalama malanda au mimpe, bakamukuata tshilumbu, bavua bamushipa. Kadi mfumu au wakabala mu mukanda wa histoire wa bantu abu bena Babulona ne, Muntu eu wakansungila, ndi nanyi muenzele bualu buimpe. Amen. Malanda mimpe ne muntu neba udi kutshiaza muntu ku dia bakaji adi alengeja malanda ebe ne Nzambi. Bualu mukanda wa Nzambi wonso ku Genese too ne ku Buakabuluibua, Nzambi kena mua kusuika tshibuki mu diulu muamua, diulu ditubuka disoso, malata atubuka disoso, dibuki adi dikuluka haudi to, didi dipitshila dibenesha dia muntu mukuabu. Muntu muudi musombamu mundi emu ndi njila wa Nzambi bua kufikisha dibenesha dia Nzambi kuudi amu. Muntu udi njila wa Nzambi. Mutu muntu nebe mushinga, mutu muntu nebe mushinga, kuena mutue Nzambi tshinga ne apa mushinga to. Bu wewe ne mema tudi mu mvita eyi ya kudienzeja ku dituku ne ku dituku bua kulama malanda mimpe ne muntu nanyi, kulama malanda mimpe ne nganyi apa? Ne Nzambi. Nzambi. Bualu nansha kulu kundi eku, kulu kundi eku, loku hadi bana bandi bakaji bakasambua. Bakuabu ne tudi bambi benda benda mushinga ne diyi dia Mukalenga. Bimba kasambu kimpe kunona bateleja ekeleziya wa kumua bakuabu bakuenza mudimu nunku. Eyo, eyo, kudi bambi badi benda mushinga ne diyi dia Nzambi dikale tshiambuilu tshiabu, badienzele publicite kusanji, badienzele bu machine badibo badibo badi mu video. Bavua batu benza mitoyi misanji bafila adresse wewe uye kuitabamu. Tudi tujikija luaku, tudi tukuata etshi, tudi tukuata etshi tshienze, fila nzolu, fila mafuta, fila milanyangu, ufile bintu bionso abi. Badiko kadi bu presbyterien tuetu katuakayila nanku to. Kuena mua kulua kuudi bua wewe kuena mua kulomba Nzambi kuambila ne mankashe tatuebe fila tshiatshia fila tshiatshia to. Amen. Ndi mukenga kulu eku to ngondo ibidi. Tshiena ne telefone, tshiena ne telefone. Bana banyi bonso ne ma telefone, bena abidi, bena asatu. Kadi ndi ngenda mushinga diyi dia Mukelenge, ndi nnuambila mu tshinga tshinenu mudi. Tuetu tudi mu ekelezia wa ba presbyterien. Ba presbyterien mbanganyi? Bantu batu kabayi banemeka ba pasteur to. Kabayi bakula bujitu bua ba pasteur bimpe to. Kabayi basanka ne pasteur wetu ikale bimpe to. Mbasu pasteur yende mu tshitubuke loisi mu tshinu bitubuke tusebale tusunsuka to wewe na shimeme tudi mu mvita ya kulama malanda ne bantu netu ne Nzambi ku dituku ku dituku tshiotshi atshi tshidi ne avantage consequence nya ne wewe kulama malanda mimpe ne muntu nebe mu muntu amu utakapeta kalu kimpe mu muntu nebe mudi bualu buimpe bupitshila Wewe mulame malanda mimpe ne Nzambi, muena lukuna mushiku ku dia balume nansha ku dia bakaji kena ukuenzela bualu to. Kena ukuenzela bualu to. Kena ukuenzela bualu to. Ba presbyterien, amen. Bualu meme katundi presbyterien. Ndi nua Kriste kabidi, ndi bienu na Kriste. Chez nous, maisha kwa mto. Du presbytérien de père et de mère. Depuis la cinquième primaire, je me trouve musambwa lukama mukumi abidi ne umue. Bantu shibini kakuteka nkabuna kukalasi kwete nakateka panshi. Pawenda mu njila muimpe wa Nzambi, kufu muoyo wonso udi uba Yesu muana mutekete too ne muntu mujikije Yesu. Kadi bana betu bakuabu betu nenu ba presbyterian ki to. Ba presbyterian bakumuka kudi Luther ne 95 thèses malu makumi tshitema na atanu akatutapulula ne Luther. Bakumukuasankisha mu malu manene atanu. Sola Deo, seul Dieu createur. Christus, seul le Christ notre sauveur. Sola Scriptura, seul les Écritures saintes. Sola Gratia, bionso bidi tuenze bimua ngasa, seul la grâce. Sola fide, seul la foi sauve. Sambi condamné, ana mtuadile photo wa muluma musumu kunjila mukuteka kulweku wapase mwana layi wabitemu mukuteka kulweku kunuambile kukuilayi photo ebi bakantu kati wanjini wakakusola itanu eyi sola deo wakukukuila wakutumbisha watala nzambi kuikalani kuika wakukukuila wakushilemasha wakutumbisha watala nzambi kuikalani kuika. Mwene secte mwene keleki ya réveil bwalu nakwezi bwalu mufundeshe bwalu kayi tukatutendele tupye kutere nenufundele mutemeshe tupye twetu basumi ijima nenufundele tupye tusanji katu twetu basumi sanji to nenufundele okweleshe milonda yetu chimutela chitela tufayilato benda bakana tshibi bantu bapita mu njila bamene mishonga benda bapeta kabola akapasere kaya pasere bonso bapita mwabeka bakuba bamonene mwabewu mwakwele milonda ne bwa milonda ya kati nsambila ngakuile tolo mine bwa nyama ya tambwe waluchela muloyi ningongana kujituku ne kujituku ndikenzesha mushima musuika mumanya chili pasere wakati to un jour nempite kati ndingamba sola itanu Nzambi nkayende Yesu nkayenda mukanda munsantu ditabuja ngasa wa Nzambi to bena ndeshi tudienzejayi tudienzejayi ku dituku ku dituku anda walifanya kuja kudi ujikumbamisha kusuka mwambi wa Nzambi kabili bintu to abibili kali byenza mushinga oli Nzambi nanga kuinasha tota tota bintu ebi tumwakali tubyakula nene mumasanisha kutakushibwa bamba benyi kaba yikutu wakula pasere mubi wakunyangekelesha kwetile bile bile bibi ngana tutu ya Nzambi bifashi so pasere mubi tulemesha malanda bantu netu Nzambi wamvite jiro kujya bano kujya bakashi kayeni tuza jino kulishi kumoyo jino kulishi kumoyo tulengeja malanda bantu netu lenganya wali muntu mutumbe bwalu bwimbi uyimumanye to ujisanga myazi ya muntu kuamba nikaji unangezele shi usanga kitu kwa anji buli muntu kampanda uye kusanga muntu awo yeye kakwele muntu okuneglige wakufetele to bonso muntu je bonso muntu je muntu kune balere kumeso kwangana malanda tulemika tulengeja malanda nzambi uchimutendelele chimukukulile chimulamba chimutushi ukande musafu mututo muntu wabane nzambi to cri gloire wantu bafuka bene bakakwisha nzambi bafuka bene bakakwila nzambi surtout kile kama nikibe cha kutafumasha atu wakamone kulu to to wewe ukibanda mishali kibe dijani watulengeje malanda nganyama tukule kujitu kujitu kule kujitu kujitu kule kujitu tulengeje mukalanga shele passer tunamlwa kwa twabitufa bana bandi bakashela itufano bama bandisha masha kishashi mtu kwanza ndishame mukenshi mukulu kwa kanzugwewu zugwewu kimwashire bunga bwanto mwasi bakutenelela nzambi zugwewu kutenelela nzambi mwamwa kaluka kimatu elu beije no malo Tekayi pa kuenza mudimu. Tudienzeja ku dituku ku dituku bua kulengeja malanda ne udi ku dia balume ne udi ku dia bakaji. Tulengejayi malanda nenganya apa bua mvita yonso, nyama ya ntambue, ya nkashama, masama, tubadi tua patoke tua mu matuku Bu mudi Paul udibikila mesu a Felix, kuleja ditepukanyi ne dinanga dianyi bua kuleja kukuatshila Nzambi mudimu. Mbia muomumue kabidi nansha Danyele, badi bamukonka mu mbuilu udi wamba ne, Yo, ndi ne muoyo bualu bua wewe Nzambi udiku. Mbia muomumue kabidi muntu wa pa buloba apa, mukaji mukuabu wakambila bayandi ne, Nansha bia lufu, nemfue nebe, ndi mulondi webe too ne ku lufu. Tushalayi ne ditalala, tuangata anu musambu udibu batuisha nawu Diyi dia Nzambi. Mu tshikondo atshi mene, bana nebende ne action. Tuetu tulue kabidi kumpala kua Nzambi ne bintu bu mutuakulongolola, tuluile ku luseke bua kubenga munkatshi. Tudi mu tshikondo tshia kuangata mamanyisha a ekeleziya. Tudi tusakidila Tatu Kasumba ne Tatu Muikidi bua bakulonda nzubu wa Nzambi benze muomumue ne kumpala. Netulombele Mamu Pauline Mbuyi Nzambi bualu bua wakadi ku luendu bua kulua. Nebabikile benyi betu lumingu kumpala kudi bana ba mukulu Marie Paul Tshibalu ne mulami Jean Mpilu bena chorale Bon. Netulombele kabidi mamu Maria Mutshina Nzambi bua wakadi mu madilu too asatu lelu di munkatshi muetu. Masangisha etu a bukebikebi akadi menza nunku lumingu elu. Bukebikebi kundesheno bantu ba madidi disangisha bintu biabo biakadi bilundu bidi nkamumanda mukulu disangisha dia kumpala ne ku wa Nzambi. Mulami apitishe mukunguji nekale anyi muyishi kayamba. Ekesi, bantu bakadi 12 bintu 301 bisangishe kumpala mulami ne muyishi mulami kalongo kamulumba bantu bakadi 11 bintu bia kuikila biakadi binunu 15 bisangishe kumpala mabua tshibidilu muyishi mikale mu kuibendebende balayike kundetuno bantu bakadi 12 bintu biakadi mfalanga bintu bisangishe kumpala kunzubu wa Nzambi muyishi mukulele mimatu Deshasili mubalayi bantu bakadi 23 bintu bia kubiela byuma binunu 15 ne mfalanga lukama bisangisha kumpala kua mukulu mukebalafi muyishi mukulu ntumanobe pamulumba bantu bakadi 18 bintu bia kubiela binunu 400 bisangisha kumpala muaba wa tshijila.